بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الكرام الطيبين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. N terinkandano, o da ha kuɲu, o da ha xanta. Kuɲinden do xanten dange fale, o di du saga kata Allah subhanahu wa ta'ala. Allah be a geri layidu ŋuto danŋa, a do ri ti ɲe ke kamma, mana yi a do ri ti waxati xa yi. Allah subhanahu wa ta'ala be ga ti, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Hagiɲa noxu su, ma ke kalle gire ga yi. Hara ga na ɲi hagiri dingirane ɲa taga niro me kamma. Niro ma kantolenŋa ke kalle ga na ri ma gire ga hayya. كل من عليها فان. Sere su ga ɲiɲe ke kamma ɲemene ya de, layidu ɲanu da Allah naxanŋa. وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Yalli Muhammadu, n di sere a toxo duna yi an ken kaane ba, annabi ɲimmunŋa, xeyifarunŋa, moto fononŋa, kalle gemeriya. Yalla an ken ga na fati. Yalli kalle ga na reganŋa, ku be ni gan pali yan toxo ba. Digamen ti ke falle de n terinkandano. A su wa fay ke. A su wa fay ke, ke be gi muro ma o na kalle kaane taxu. Kalle ni wajibi ɲa yi kome kamma. Allah subhanahu wa ta'ala a di kalle ɲa ro kuto yi, ro kuto be daga noxu gante yi, wuru noxu gante yi, hadamare me lanti kisine yi. فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض. Annabi Sulaimana alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala ti n giri kalle ɲa danŋa ro kuto yi, n giri kalle xaya danŋa, n gi kita danŋa kallenŋa. Yalli annabi ɲum fono be ni gi dangi, Allah nti ku mulla ba kalle n giri kita. Allah yi mulla kalle ni wajibi ɲa hadamare me kamma. Kalle ni wajibi ɲa, كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. Allahu akbar. Kalle xoore ɲa ni. O yi duwanŋa, o xasu filla ɲa fay ke. O mi sege sitiya na sababu ɲa terendu. A do gollu, wa do gollu be ni ge ɲo maxa amana ni. O soxole ti ko ŋa o yampe i maxa murni be su maxa. O yi duwanŋa siti mumandanŋa, o yi duwanŋa silami ŋa noxu su, o yi duwanŋa sudanŋa bonnu be ni gi ɲa. Na duwa ɲi me faba xennenŋa. Kendo sasa naxa mi wajundi n daga duwan cage. Ŋa duwanŋa n paba bonnenŋa. A me ɲa ki jogu binne legere ŋa duwanŋa. Ŋa duwanŋa gusela mumanda, ŋa duwanŋa leya mumanda. Ŋa duwanŋa sumpundo xati, ŋa duwanŋa xabilancu. Ŋa duwanŋa n terinkandanon cudanŋa. Ken palle bonnu su gi ɲa ŋa duwanŋa suya. Ŋa duwanŋa suya, bonnu su gi ɲa ŋa duwanŋa suya, yugondo yaxare. Allah ga na kara furu nema. Ni xabura ni noro. I giro sama kite be aduna nondi, o di ga tele kefi kebe aduna nondi. Ŋa duwanŋa leyankonda. O ma a do bayi jugula salun sa. Hada magana biran kallaya. O duwanŋa timeran kundan kondanŋa. O duwanŋa guselan konda, o duwanŋa leyan konda. O duwanŋa wage hadan bonnenŋa, legere hanna nema. Hada magana biran kalla, o duwanŋa bonnun cuwa. O kilingu toxo kebe, o kilingu toxo kebe, o duwanŋa suwa. Allah gana su nema. Allah gana yampi su maxa, Allah gani xaburani noro. Gero sama kiite be aduna nondi, o di ga tele kefi kiite be aduna nondi, Alla nti ɲa furuki bogu musiba kay. Alla ga no kuy meni surondi, no ko tandu. Oy duwa ŋa wole ɲaxaren bonne ŋa ɲumma Jawara. Nangiri lome. A daga kara, a di gire me ɲaxindi, a di Bomoko kallendi ɲi. Hadamaren men birene kati waxati yayi. Waxati ke geri ferdeli ɲani, wajibi ɲani. Hadamaren me ke laydu ganda lana ga ganari. A gana ɲa la hala suwa kalle ke regenaŋa. A da ɲi saxe ɲa. A ga na ɲi sikke ɲa, a ga na ɲi terene, a ga na ɲi duna golle suwa. Waxati ke ke ŋa na ri, fonti ke fine, fonti ba ke o Alla ɲaagana, Alla ga na waxati suru kinoyi. Alla ga na kota suru kinoyi, Alla ga na o gollu ku surondi. O ga na baka duna kota be, ken na ɲoŋo da ken kota ni xeerin kota ŋo dangene. Alla ga na kalle ɲa laxa fiya islamin cudaŋa, Alla ga na yampi maxa. Alla ga na seberiye kini i falle soronŋa na muɲe ɲeŋi da, Alla nti fitina, Alla nti jaribe, Alla ga na o yimeni surondi. O na ti duwawu ni cudaŋa, amina. Yanterin kandano Allahu subhanahu wa ta'ala. A di digamen cuko. A da suɲama. A ti, وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد أفإن مت فهم الخالدون. Muhammadu, kallemi Muhammadu toxano ya toxo ba. Kallemi dangi Muhammadu anti dangi noyi, sallallahu alaihi wasallam. Kallemi mungu da Alla fare anti mungu nu doyi. Xa kundi silifanda ɲagoro. I di kalle ke kane tawo. I di tu nanti i di waxati ay duna. A ti kero duna ni kan moxo, كعابري سبيل, a wo killen dangana, kille be, sere be ga killen kutuna nga dangini. A ti sere yani ndo kalle ni kan moxo, ndo duna ni kan moxo, a wo nga setu fon kamma. Nga wurunu kiye ŋure, nga dagana, jebere ndo tampiye ngedi laga, ndi yitinti xore wor sirew ngayi, nciga wure fonne, ngi tumandangi, i di duna raga kunduwayi. Soro ɲando sama ɲiɲe ke kamma, i gi bara dunayi, i mi kawa dunayi, i nexu dunayi, i di bire ke raga fonne, i di duna raga goliɲanka, i di lahara ɲa tugadin kanŋa, i gollun curo, i dangi. I kumme duna raga nanti dunanti ɲemene. I kumme daxamme wori dunayi. I mi hammi ɲa dunayi. I mi jote ɲa dunayi. I mi kiluncu ɲa dunayi. I kundu duna raga goliɲankayi. Laharan tugadinŋa. Xorono gollun curondi. Tugadin tele kinoyi laharayi. Sere su tugadi mi kidanŋa duna fina. Alla mi ke ŋutu sere su danŋa. A ti kalle falle. Hisabu ɲaɲana. Hisabu keni kanninŋa. Hageri gollu beni deberi. Hatele siga Alla joɲayi. Allahu subhanahu wa ta'ala. Haga gollu ku soxonini bane, bane, bane. Digan xannu nga koŋini bane, bane, bane. Hadamaren be ngedi waxati susu bire duna noxonŋa. A gollen cu, ke xaso golle, ke kota golle, ke lere golle. Hadamaren me tele ke su jaga Alla joɲa, ke su sefene, sefe foni ɲa ga Alla maxa i maranto ɲan. في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. Allah subhanahu wa ta'ala, ke sefe fo mi sanka Alla yi, Alla mi mungu do ke sefe fo ya. A fo mi se, a fo baraxate, a suna Alla maxa. Kita nani koy a kota, zuzu ni koy a kota, kiti kuta nani koy a kota. Kenni Allah subhanahu wa ta'ala, sordasini beni gano a kota konini, duna gendarme ni kuntono, duna police ni kuntono, duna criminel ni kuntono, duna agent secret ni kuntono, police agence ni kuntono. Sheda bur shedano beni go maxa duna xalisi nga kinini ya ga tele shede, kitu kutu noxuni nga garendo fo nga kuntono, koni non a kota. جنود هم الملائكة. Malika nu ɲan nonŋa, لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Kunta Alla kutana. Alla gedi ɲameri ke beni ke ɲaɲana. Kunti sheda gare sheda naxuya. Kunti ke fini sereya. Ku hajuntan kan maxa, i hajuntan xalisi maxa, i hajunti fofo maxa. I hajuni tongu ɲa i na ko Alla danŋa subhanahu wa ta'ala. N terin kandano xorono gollun curondi. Foyo kane de, a xore ɲani. Adama mungunte, يا ابن آدم, ya hadamaren me. O na soxo na xenxe, o na mungu do kisuwa. Foyo kane, fo xore, Ken ɲa ni ke be gi muro maxa, ken ni yampe ɲa, o ɲampa me maxa. O ga na yampa me maxa, mahkamatun azima. Ken ni jugement xoore ya yi. Ken ni tribunal xoore ya yi. Tribunalin ka be ga n xoro, tribunal kancu ya duna noxon ŋa, ken ni lahara tribunal, Alla tribunal ɲa. Ken ni tribunal be yi. Baxisi ntono de. Gode faye a kini juge ŋa ken tono. Juge ni juge na Alla yi. Juge be ga nti gare mulla. Juge be ga nti rono gare noxon ŋa. Fofo su ga nti juge be yillandini. Juge be misqala zarra la yazubu anhu. Juge be fofo ga nti muxe ken na Alla yi. Sedano ni koy a kota. I to kuy meni sufu ni ɲan cedeni a kota. Fi xoore fayde. O kuy meni sufu ni ɲan cedeni a kota Allah subhanahu wa ta'ala jonŋa. Yawma tashhadu alayhim alsinatahum wa aydihim wa arjuluhum bima kanu ya'malun. Nenu na daga sede an kamma, kittu na daga sede, tanin na daga sede, i sede ne manne an geri ɲangolu ben deberi kute en tono. La hawla wala quwwata illa billah. Al aliyyi al azim. Xoro ɲampa me maxa. Yampe nafan payi yere. N terin kandano bire sunna sefe ke kamma. Xoro ɲampa me maxa de. Kita na Allahi jalla jalalu. Kota be Alla ga n xillan toxo ŋa duna su ga sikki. Wujundo waja miliyoni miliyoni n cere geli duna bisimila ma rahamanu. Ma duna legere an ke n geri soro be ni wori, an ke mi soro be ni wori. An geri sere be ni xibaren mugu, an ke mi sere be ni xibaren mugu. Allah subhana nan gangu ya fulana ya bunu fulana qum. Iqra kitabaka kafa bi nafsika al yawma hasiba. An kitaben pa an na xara. An ɲimme wo seduda sedayi. An gollu be an geri ɲa duna noxon ŋa, i fay kan kitaben noxon ŋa, an bukkun noxon ŋa. Fo surun bukkun pay, fo burun bukkun pay, sefe fo nin pay ke baran ŋa. Sefe fo nani jurumanjon ŋa, ke sine xallen pay, ke kota xallen pay, ke koye xallen pay, ke be an geri deberi mukken ŋa, ke be an geri deberi bangen ŋa, an do soron geri ke be deberi, an da menjanŋo, an do sumpuni, an do xanani, an do soro surun geri ke be deberi, an do soro burun geri ke be deberi. N ke Allah subhanahu wa ta'ala mi mungu foyde, n di laydu ɲa wutu, n ke ti a su, a su an bangene, misqala zarra bane suntu toxo falla suruniya na likkonŋi an jonŋa yere. An ɲimme nan cefe fonka. An ɲimme nan gollun ŋori. N terin kandano. Keni kota xorey de. Keni kota dumbey de. Keni kota yi. Saxenti fo surono. Fabenti fo surono. Kinenti fo surono. Supporter ndano beni ga maxa duna noxon ŋa. I ga tele sede tribunal ndo polisinkanun ŋa i ni minne. An do soro beni gi kefi bonondinde ŋa i ni minne. An do soro beni gi kefi gare ŋa i ni minne. Soro beni gedan de ma sumpu kutiye ŋa i ni minne. Allahu akbaru. Allahu akbaru. Allahu akbaru. Kota xoren payi. Kota be do kota ganta bana. Kota be do kota ganta bana. Kota be hadamarenme su be su ga tini duda nafsi, nafsi, nafsi. Ɲimme bane, ɲimme bane. Ɲimme bane, ɲimme bane. An ŋura lemun ŋa. An ŋuran kinayi. An ŋuran xananin ŋa. An ŋura menjanŋun ŋa. An do sere su geɲe an ŋura su ya. I xa wuran ŋa. Kota be Alla ga ti menjanŋun ŋa balla me ya ken kota ni. Kota be xananin ŋa wurunu me ken kota ni. Kota be xananin ŋa me jelegini ken kota ni. Kota be mameni nga wurunu kisimerun ŋa, ken kota ni, ken ni duna di dubi do kisimeren batten ŋa. Kota be sarano nga wurunu romen ŋa, ken kota ni, ken xadi ni duna di dubi do remen batten ŋa. Alla nan tirindi an gollun ŋa. Yalla komo, o ɲiminne, sari ken kota kane, sino 10, sino keregi, o nti ken tu, la nadri, o nti tu. علمها عند الله في كتاب لا يضل ربي ولا ينسى. Fi gebe gebe yan no mungu da batten ŋa, Alla mi mungu de ya su safanten ŋa buku noxon ŋa, Alla ga nan tirindi a kota, an na ɲa gonda nda nati yali ke su, Alla ɲi ke su safana di n batten ŋa ba. Ke ti ke su ɲi sefene ya. An ni mugu duna di. Tuwano ndi ko. Xa na tu muminin ken tirindinden ŋa, a korosinden ŋa, an ne ɲaani. Ummul Muminina Aisha bintu Abi Bakr Siddiq radiyallahu anha قالت: يا رسول الله، كيف يكون الحساب؟ A ti Alla faren da sallallahu alaihi wasallam, a ti lahara kota wo ga na siga Alla jon ŋa, korosinde ɲaana kan moxo? A ti, يا عائشة، ليس الحساب إنه العرض. A ti Aisha, an ti ɲaana korosinde ya, an ti ɲaana xencende finanu, a ɲaana ardu ya, a ɲimman tele sigi finanu, an nan gollu ku xara Alla jo. Gollu ku de, a ɲimman teli ko Alla jon ŋa. Yalla kome ya mumini, mumini yugo, mumini yaxare, kata matu Allah subhanahu wa ta'ala, a ga na i mulla i na ɲampa maxa. يضع كنفه عليك سترا. Alla ni suturan xupure a me ɲa xupan kamma. A na hijabe lo an do komo ku naxa ŋa. An bane do Alla bane. Ken bire, a di hijabe lo an do yugu sorondo me naxa ŋa. An gi gangu fulane do fulane remme. Eri o hajun ŋa ŋa an gi daga siga Alla jon ŋa jalla jalalu. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. Tunka lajimu an daga siga jon ŋa, bukku ni ŋu jurumini. A na hijaben kutu, an do soron naxa ŋa, a gan suturuni, a ganti mula sere na ŋori. A na ti, يا عبدي, yan kome ke, أتذكر كذا وكذا وكذا. Yalla an ke ti, an simmene ke golle ba, ke golle do ke golle ba an ga deberi. Tinenin golle, talatan golle, araban golle, alhamisan golle, juman golle, sibitin golle, an geri kebe ɲa kompe, an geri kebe ɲa bange, an geri kebe ɲa gundo, an do fulane geri deberi, hagi taxu ke noxu fulane, ke debere fulane, ke fo fulane, na gollu kusu nantirindi bane bane, ken bire jo telli, hammilli, hadamarenme an ti na nan kara, kallen ken taxa ɲaana, hadamarenme nte tu i ga du ɲaana moxo be, yaxon cu dande, joten do hamme maxa. Allahu akbar. Hadamarenme, a do wori tayi halaki. Ke ta matu yanterin kandana, ken kotani, o ga me kappa, o ga tele Abul Bashar, o ga tele tege foncu faba, ken ŋa ni Adama alayhi salatu wassalam, o na daga katey, o na ti, يا أبانا، يا آدم, yalla an ti gilla an na daga Alla xanjo nda ŋa ba, Alla xanjo nda ŋa ba, ke siki ɲaŋe be o ga yi, ke siki xote be o ga yi. A na kiten kutu ko ke ta de, o tampi ke kiye maxa, kiyen do lullon xaja, kiyen do fotun xaja, kiyen do ɲimun xaja, a do xotun xaja, o ga bara be kamma, bara ke xuraŋa xo xalisin xulle, dore fere, hadamarenmen nta ŋa na siga kamma, tantiye ke su tayini ba ke ya. N terin kandano, kota xoten payi. Xa maxa mungu do ke kota yi de, kota su an na ke kota simma. An ga simmana kota su, an ŋu soro nan taxa bonno. An ŋu ɲaana, an taxa bonno de. An ŋu simmene, an taxa sankunu. An ŋu simmene Alla yi, an na simme alxiyama ŋa, an na simme sumpuya, an na simme xattiya. An taxa buturan xotaxu deberini, an taxa sondon xotaxu deberini, an taxa sumpo kutte deberini, an taxa taxa lemburaxu deberini, an taxa debere deberini, an taxa korte kortene, an taxa gare ti fini sere, an taxa munafaxaxu deberini, an taxa nemimaxu deberini, an taxa gilla an ga tela Alla kuta, Alla kute be Alla gante mulla, an ga Alla komo ŋa Alla. Ken bire ke ta an na jota ɲime, an na hamme ɲime ya, an na xota ɲime ya, an na xota n soxo noxu ke ya, kota be kitu ga fetena ŋa, an gi kawa xanani be ya, an gi kawa menjanŋu be ya, an gi kawa ndan cumpulu ŋe ŋa, i tele sigiya, i ga sikki, i nan coxondi, nan kasanka, nan cigan kamma, alimamini manne kono, en kama, an kome ɲani, an ɲani tu, o kunte tu, Xo ga kebe muru na maxa, a ga ra ɲa goli siri ɲaŋana, a na jidindi a barajen ŋa, a ga ra ɲa goli buru ɲaŋana, a na yampa goli burun ŋa. Bire be Alla komo ŋi daga, komo be an ke ŋa ɲi mulla, a ɲa ndu bini do soro be batte, a ɲi jahannaba xobono do soro be batte, a ɲi milene do soro be ni batten ŋa, an ga garencu kono do soro be ni batten ŋa, an ga soro be ni dunŋe yi muruni, an gi baralla dunŋe yi muruni, an ŋa ɲeŋi danga komo xaxanteya, kuncura fay ke lenki, i giri kitte fatan ŋa, nan daga an coxondi, nan kini Alla subhanahu wa ta'ala, i mi digame su kita, na ko an danŋa, an kota legeren ŋa, an ga kota be ya, kota be xoten ŋa ni, nanti n kama wonte to a ɲantu. A ga na ɲa kundun ŋa n terinkandana ke. A ga na ɲa kundun ŋa waxi yaxare ke. A ga na ɲa kundun ŋa waxi yugo ke. A ga na ɲa kundun ŋa ŋaxi ke. An nan xawandu murunu baka soron ŋa de. An nan ke na Alla gundo an do bangen ŋa. An xalle ke an na ɲa Alla danŋa an na soro ku toxono. رضا الناس غاية لا تدرك. Hadamaren mundu ga yi murini fo a seren tere gene ken ŋa. Haranga na suro ma angeri sere kita ge dan cabote. Haranga na ɲang me angeri sere kita ge dan cokoti. Haranga na du keri sere be danŋa. Ma kengi taxu kota be a giri solle wuta a gi kotindi. A gi jabana ge ta haya xenga de. Keno ko ani fulaniya. Xanga na suro Alla danŋa suro i bane. Allah subhanahu wa ta'ala na yampa maxa nan dangi na nallonde aljanna i ti ken ŋa. An ga na suro i tammi ɲa ken da kota banan pare ti baneya. A ken taxa tammu ke kona melini bane ke ayi. Allah ga no surondi, Allah ga no simbandi do ke kota yi. Xoron ke na Alla gundo a do bangen ŋa. Baba Adama o ga na daga kate ken kota. A na ti yalla hamatuba, nanti n ke di yango a deberi, Alla ga nti yango be xafirinin ke danŋa. Nafsi, nafsi, n ke ni di ɲimme ya yi. Allah, ya Allah, ko moxo ro ɲampa me maxa. Yan terin kandano, n ke da haxiri de, xa yampa komo maxa. I be ga na yampa Alla komo maxa, ke kota ga na ri, siga xoore yan danŋa, taxu xoore yan danŋa. An ɲa ni wululiŋinten ŋa, an ɲa ni sere be giri taxi siren kita duna a do alxiyama. An ɲa ni komey, kome be ga tini, Allah, yala hami ŋoriya ba, n kitaben pay kinteyen ŋa, n ke a ɲa sadi siri gumen ŋa. Ken kota ni, فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. Kota fay ke kota be hadamaren men ga sono. هاؤم اقرءوا كتابيه. N kitaben pay ke, Alla geri kiniŋante ŋa ndi lenki jigide. Ma tu nanti ŋi kisini xa Alla den kisindi. Kota xoten pay, kota dumben pay. Allah, Alla ga na ke kota nondo do sara no ndanŋa. Alla ga na ke kota nondo do soxodini ndanŋa. Alla ga na ke kota nondo do xanna no ndanŋa. Alla ga na ke kota nondo do terinkanda no ndanŋa. Xorono sondomu ɲa bane, xorono haqilu ɲa bane. Wona hasida xon bogu sondomun ŋa. إن الحسد تأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Hasida xo ɲa ni hadamaren men goli sirencu yigana na ɲama. Awo an ga na yimbello, ginello, an ga na suwallo gine ŋuri. Fanke n ga na giri a ga jajatunu bakke moxo. يا ابن آدم, ya hadamaren me. Yala ma tu nanti ke kota an ga na ri. Ke be ga fo suro na ŋa na yampa Alla komo maxa.